nuevo, mis amigos de YouTube. Hoy les traigo la reparación de un auricular marca One for All. Como no andaba bien, decidí cambiarle el cable completo por uno más grueso y con los cablecitos internos más gruesos. Como vi que los colores eran distintos, tuve que buscar hasta encontrar la combinación correcta. En esta marca encontré que tenía tres cables: el amarillo, el rojo y el azul. Y en el cable nuevo yo tenía uno de color verde, negro y rojo. La combinación que encontré fue que el cable rojo iba con el rojo, el verde donde estaba el amarillo y el negro donde está el azul. Esas fueron las combinaciones correctas. Tanto el verde como el rojo van a la otra oreja también, al otro parlante. Por último, acondicioné el auricular para que quedara a la altura de mis orejas y no se moviera. Y listo, eso fue todo. Se terminó bastante bien el trabajo y ahora el auricular sonaba bastante bien. Bueno, eso es todo y nos vemos en el siguiente video. Chao.